Ya, selamat pagi. Selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi Endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai enti enda ulih mayuh siti tauka kedua iti cherita dikenatai ke ba siti channel kena aku merindang kita. Nyadi ke pagi tu penatai aku ka nampung ke kita cherita muling ba tusun ke-8. Tusun ke-7 cherita tu. Deleka ka aku naka. Semua sida iya ke baum nurun ngayau ka bebalas ke munsuh ke udah nunu rumah sida Kibong tu deh. Rumah enda ga rumah sida Kibong tu ga dulu duti orang. Nya. Nyadi kenu ko cherita. Udah rumah sida Kibong tu angus sida lalu begaga ke rumah baru kena endur sida nya udah tembu nya baru sida tu ke baum ngayau. Nyadi sekali tu bala pengayau udah ngenatai kediri ba rumah Sengiang. Ari nya sida iya pun sida iya nya kenu ko Laban orang ke baum ngemai ngempu aum tu endang sigi orang ke rumah Kibong enggau rumah Sengiang laban sida dua buah rumah nya ke udah bisi buya munsuh suba deh. Mayuh udah mati laban munsuh lebuh maya rumah Sengiang ke ka nguji nulung orang ke rumah Kibong. Au sida tu mansang baru suba enti sida terus rari enda nikal kia. Enda sida nya bisi mati. Rumah aja ke angus tang meh nya meh. Baik nasib meh nya. Nyadi sekali tu sida udah niki ngagai rumah Sengiang magang-magang. Kenu ko. Orang nyau majak beperening ke bala pengayau ke bisi datai. Perening sida iya orang ke ari rumah Umping bisi magang. Orang ke endang sigi dikandal ke sigi tegal meh orang ke kering orang bujang pia mega orang ke baru bini dia. Ingat kita kerati orang baru bini jadi enggau siti jadi enggau orang rumah Sengiang nya. Ditaban ke sida iya indu semua. Tu ukai ditanya tau. Laban sida iya takut ke nya meh takut ke rumah Sengiang nya bisi dikachau munsuh baka rumah Kibong. Nyu mati orang dia nalah sida nya enda belaki enda bini. Ungkup ti nempu lalu taban nya kebuah sida tu enda nanya suba enti amat munyi ko bisi sida besebut enti iya main tanya tentu bebaik ke sintung nya endang siga adat orang kelia kena nanya indu tang tu ukai tanya ditaban ke sida iya. Indu nya tadi tang taja pe nya ditaban sida iya kenu ko cherita bisi madah ngagai apai indai orang indu lebuh maya ke udah naban nya ukai tetaban lalu enda pulai kin pia udah meh indu nya bisi meniga hari enggau sida sigi dipadah kin baru iya enti enda pia laban enda nemu kitai adat enti dia baka kitai ke diatu ukai ke suba aja salah meh enti naban lalu enda madah ne pia iya mesti deka madah ngambi orang nemu kini ketunga anak orang. Nya nama deh pening sida iya orang ke ari rumah Kibong pia ga ke engka ke agi ulih iya ke agi idup suba datai magang ni bekira nya sigi orang ke ngempu aum ka enggau bebalas deh bebalas ke bala ke udah mati. Nyadi dudi enda sida iya merening orang ke rumah Banjang. Nyadi pening sida iya. Penatai orang ke ari rumah Banjang. Laban dek kelala magang sida nya. Sekali sida tak nadai meda gini enggau. Nai. Nama aku ninga gini nyu berat-rat madah ka enggau maya ke baum. Pia dek ko sida nama tu nadai dipeda deh. Kini gini. Pia dek ko sida. Nyadi kenu ko cherita dudi orang bukai nyaut. Tak tuai rumah Banjang nyaut dulu. Ih. Meda dek. Utai ke udah disediaka apai Muling nya terabai ilang sangkuh sumpit iya. Sigi ka enggau, amat ka enggau. Maya ke ka nurun utai nya nyau nyadi nyu iya ngiga nyu ke kalat nadai temu. Ngai nyadi ke tudah enggau amat enda ngenyadi enda nyalah ke iya pia deka Banyang. Nadai ngumbai iya salah, enda ngumbai iya takut. Amat ka enggau iya. Tang utai nya. Tak nadai temu iya. Kati ku enggau. Enti iya enggau pa utai baka nya enda manah meh. Burung nya enda manah. Manah agi enda enggau. Nya nemu burung madah ke iya utai ke baka nya. Pia deh ko tuai rumah Banjang. Uhh nyadi engka nya jaku tuai rumah Banjang. Apu amat nyelai ka. Pia deh ko orang tu ba rumah Sengiang nya. Au bekeni ko utai ke digaga iya maya ka nurun tau nyau. Kasih meh iya ka enggau kitai. Pia deh ko sida dia. Nyadi tuai rumah Banjang tadi agi bebasa ke Muling. Iya enda nyebut Muling nya ngelalai ke utai nya. Kenu ko cherita nya ngagai ga nyebut. Nyadi Nyu kepuas tuai rumah Banjang tadi amat dudi ga iya merening ukai tuai rumah Banjang tuai rumah Sengiang dudi ga iya merening tudah Muling laban ke tudah gentung pandak angka anak entu peda iya kini sekali nai bisi enggau ga anak iya pia deh ko tuai rumah Sengiang Muling enda munyi. Eh, pia deh ko Lumas. Lumas nyaut. Nya meh kebuah apai iya kena enggau. Peda deh terabai sangkuh ilang iya ke dikena iya nya. Ilang apai iya maya ka nurun delalai ke Muling laban apai iya nya enda ngasuh Muling enggau. Ari nya apai nadai ilang nadai utai dikena nyu enda enggau. Nyadi utai nya udah lalai ke Muling dulu laban Muling tu keran ka enggau. Kapa enda deh. Apai iya ga enda enggau awak ke iya ga enggau. Tang nadai ngachau apai iya pan bisi mesan ngasuh kami sebuat nyaga anak iya. Pia deh ku Lumas kasih ke iya meh angka iya ka belajar. Ka enggau kitai ngambi ke belajar bejalai ngagai menua munsuh meda bekeni gaya kitai bebunuh ngelaban munsuh agi ila enda nya salah deh. Enggai ke ranyu enda nemu agi ila. Pia deh ko Lumas. Amat ga penemu kita nya. Betul meh nya. Pia deh ko sida ke bukai nyaut tudah Lumas. Nyadi Muling. Ninga jaku lumas pun nya ketawa aja iya. Ukai ketawa nya kati ayan ngelik aja deh. Enti ketawa tu bisi munyi pansut neh. Iya narai ka enti tuchum tutup ke mulut ne pia ke nya ayan ngelik. Rerinyik iya baka nya neh. Rerinyik ninga jaku lumas nya. Neh mutus ga ati dek ka enggau pengawa begitu igat. Pia ko sida ke bukai nanya. Nya meh ka nguji enggau orang. Enti kitai enda nguji enda enggau orang lalu enda nemu nyadi kitai ga ngasai kediri enda tegal enda kering. Tak nitih ke belakang orang ngambi ke jemah ila nyau kedua kali dibai orang nemu kitai. Pia deh ko Muling uhh ninga Muling jaku mung nya amat igat nya manah peransang kitai ke anak laki meh nya. Betul utai ke sebut de nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu nurun uhh hari siti. Endang baka ke ngelama tu sida ke nurun bebasu ke pengaruh magang-magang. Asuh berunsut enggau pengaruh nya. Nyadi sebedau sida tinduk sida lemai nya undang udah bebasu ke pengaruh simpan ba dulang deh. Nemu kita dulang. Ok rirah dia dek meda berapa buah rumah tu. Rumah Kibung, Rumah Umping, Rumah Banjang, Rumah Sengiang. Penuh dulang nya. Endur nyimpan pengaruh. Nyadi sida enti bela berunsut enggau ai ba pengaruh nya. Kenu ku cherita. Laban muling tu nya meh ukai ta utai udah disedia ka apai iya ukai ta baka nya. Laban iya ke ka enggau enti pan enda madah ka apai iya ga utai nya dilalai ke iya. Apai iya enda nemu enggau. Nyadi. Sema bisi sepul pengaruh apai ke menua mit nya. Nadai apai sempat magi enggau iya. Nadai pengaruh meh tudah Muling. Nyadi orang bukai ke simpan pengaruh ngagai dulang nya, iya nadai nadai utai bagi. Kasih sida meda nya. Meda tudah Muling ke nadai utai disimpan ngagai dulang nya. Nyadi nama deh udah nya orang ngasuh ketuai kayau dulu deh tuai rumah Sengiang udah nya kengka ke tuai rumah kenu ko dasuh ngunsut diri enggau ai pengaruh nya dia. Nyo orang bukai nyau berunsut magang-magang enggau pengaruh nya. Nyadi Muling tu tanda ati angkat enda enggau orang berunsut enggau ai pengaruh nya. Kenu ko cherita nya udah mbiah orang. Nai, lapa dek dek Igat Muling? Pia dek ko. Sida iya meda Muling nya tak enda ati angkat. Eh. Malu ku berunsut enggau pengaruh nya. Laba aku ke nadai ngemai. Aku nadai magi enggau orang, nadai magi orang. Engka te tang berunsut enggau orang enda nyamai ga baka nya. Nadai ngawa. Pia dek Muling. Eh. Anang baka nya Igat, pama meh panjur ke bisi kedinding bulu bisi ga utai dikarap enda ngan siko-siko ga bisa dia. Pia deh ko. Sida iya bejaku enggau Muling. Nyadi kenu ko cherita, Muling sigi enda ibuh. Meda Muling te enda ibuh. Nai lapa deh akih. Pia deh ko bala sida lumas. Ni nemu engka tak silap kami enda ulih jaga enda nalah peda. Enti bisi nya kena nyaga diri pama ga anang enggai orang meri kitai. Ukai nya dibayar nya. Utai udah dipegulai ke dia magang. Pia deh ko sida lumas. Udah nya kenu ko cherita Muling lalu angkat. Tak angkat meh Muling nya tadi. Mata Muling merening ngagai lumas iya ke ngasuh iya nya tadi lalu merening ngagai tuai kayau sida iya, tuai rumah Sengiang deh. Nya tuai kayau iya ke ngempu aum seduai tuai rumah Kibong nya ngempu aum. Kenu ko cherita tak mata merening kia nyadi pengaruh ke ba dulang udah dambi magang tadi ai aja ke bisi dia. Nyadi. Baka ka takut takut tudah mulia tu. Laban ke bisi enda jaku ajar orang enda sebut kitai ditu. Orang ke ngajar ngan baka ka nganu meh nya laban iya ke nyau baka ke ngumba-ngumba kediri kenu ko cherita. Bisi diajar orang sebedau tu tang udah nya taja pia orang bela ngasuh berunsut ngena ai pengaruh nya. Nyadi mata iya tadi tak merening. Sida lumas, orang kasuh apai nyaga iya, Sengiang enggau tuai rumah Kibung. Kaki iya disingkang ke iya. Sekali meh benung tak nyingkang, tak tindik ke dulang ai pengaruh iya tadi. Tak telungkup dulang nya dindik iya. Neh, udah meh tudah muling ai pengaruh nya udah naya magang-magang, tak enda berunsut enggau pengaruh nya. Neh. Mata dijual dik pia dik ko. Orang kasih ke dik. Ngasuh dik berunsut ngai pengaruh ngambi ke bisi kedinding bulu. Dini nemu enda lah jaga ila kami dik salah apai dik. Pia dik ko sida iya. Nya meh iya enggai enda luba-luba pendiau ke nyau ruto-ruto perut ke nyau gunu-gunu. Enggai enda enggau. Manah-manah apai ka enggau enggai enda iya ngalah ka apai. Nya peda kita empai ngayau. Udah salah pengawa. Pia deh ko sida iya. Nyadi pelik-pelik mata tudah muling enda berunsut ngai pengaruh nya tadi laban ke nyudah tungkup dulang nya. Amai tungkup iya kitai kelia ukai nya baka kitai ke diatu semin ukai ke nya geregal ko kitai nya utai ke ba. Nama tu lantai ku kitai nama gergal meh nya. Ha geladak ku orang. Nyadi enti udah tungkup dia ambih nadai utai agi. Enda mih berunsut tadi. Nyadi meh ibuh meh pia ku Muling. Enti kitai ukai nasib mati kiya enda meh kitai ulih orang. Enti nasib mati kiya ka berunsut berapa iti pengaruh kita nya unsut ngagai aku enti ku sigi ka mati laban munsuh. Enda mulih unsut enggau pengaruh. Pia deh ko Muling, enda ibuh, nadai ngawa. Pia deh ko Muling. Nya eh, laban ke enda mending jaku apai iya. Enggai enda enggau. Tak luba-luba. Oh terabai apai sangkuh apai ilang apai lalai ke magang. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita. Maya nya sida tinduk magang. Nganti hari tawas hari siti endur sida nurun. Nyadi tinduk meh sida iya udah sida iya tinduk tadi dani pagi nanya mimpi siku-siku. Mimpi madah ke mimpi rurus magang manah magang. Nyadi muling tu nadai nadai kenyap. Tanya orang nadai madah empu nadai kenyap. Nyadi maya nya kenu ko tuai kayau, tuai rumah kibung enggau tuai rumah sengiang sigi dulu. Udah nya tangkan-tangkan ke tuai rumah bukai ba tuai rumah umping, tuai rumah banjang. Udah nya baru tangkan ke nembiak-nembiak orang ke tuai ke bukai. Nyadi sida ke nurun ari rumah sida sengiang dulu magang-magang muling paling dudi nurun. Nemu tang nudi ke diri amat enda nemu rengka muling tu beketo. Aaa udah murang bejalai magang-magang kenu ko muling tu tadi laban ke dudi tumbuh tak nurun. Baik iya sangkuh tangkin ilang apai iya nya iya pelalu nurun. Tak nurun meh bejalai orang nurun ari. Rumah tadi laban endang da pesan enda tau malik ke belakang enti agi ni penyauh dek ari rumah. Sampai rumah nya nyu enda da peda baru dek tau malik ke belakang. Nya da pesan sida tuai rumah tuai kayau dia angka sida tu bisi ngena batu nabau ke da sepuh ke ba dulang ke nya kini. Nya kebuah sida tu bepenti ke enda tau malik ke belakang. Semadi nyu enda dipeda rumah enti deka malik ke belakang baru tau pia deh ko. Nyadi ingat kita, Muling tu orang ke paling dudi sekali pemampul iya. Iya enggai dulu ru orang ngasai kediri enda tegal bejalai deh. Kenu ku orang, orang pia meh enggai ke ngachau pejalai orang. Enti iya dudi ni ku iya nitih dudi. Pia deh ko. Jako sida nya tadi. Danu orang bebendar tu udah muling ke danu orang. Nyadi kenu ko cherita udah menjuju jauh sida iya ari rumah ukai ta nyu enda dipeda aja nyau udah jauh rumah nya tadi. Sida nya sigi nadai malik ke belakang tang majak bejalai ke mua iya ke ke mua endang sigi mantap utai ke jalai sida iya kira utai ke ngachau meh dipantap. Kenu ko. Nyadi nyau kira lemai mari dia meh sida alu madah iya ke dulu chukup endur kitai ngetu ditu. Endur ngaga langkau pengetu laban hari tu nyu deh umbas iya nyu begiga ke utai ke nempa nyumpit pia ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita sida ena nebas utai dia endur sida ngaga langkau pengetu mayuh sida tu. Enti kita nemu nya empat buah rumah tu bisi enggau dia magang-magang. Nyo nama deh udah sida datai dia magang sebedau sida bepechah nyumpit kenu ko sida ngetu dulu duduk laban tumu tu nadai utai diperumban ke tu deh laban tu agi jauh enda baka kitai nyu semak deh agi jauh tu ari menua munsuh baru sehari nya udah bejalai sekali meh maya sida ke ngetu orang bukai enta deh lalu bebagi tubuh. Bebai nyumpit. Nyadi perengka ke dikena sida iya ngayau baka sida terabai enda sigi ditinggal ke dia. Kenu ko sekali meh maya orang ke ninggal ke terabai ngurang bisi magang-magang nyadi ngemuling tak nadai terabai. Ingat kita, terabai apai ke dilalai ke suba bisi debai nya maya nurun ngagai rumah Sengiang. Nyadi meda Muling tak nadai terabai nanya sida iya. Ndai, Muling, ni terabai ke debai dek deh terabai apai dek nya deh. Nama nadai peda dini dengkah tadi. Apu. Amat endar tinggal da rumah. Tinggal ba rumah sida aya Sengiang din meh nya. Enda ingat bai. Pia deh ko tudah Muling. Apu Muling. Hah. Amat tak. Nusah ati amat amat deh tu Muling. Pia deh ko sida Sengiang tadi. Iya kitai ngereja pengawa tu ukai nya tau nikal deh. Enti deh ka nikal deh nibuh enggau sekali. Pia ko tuai rumah Sengiang laban mali deh. Kitai ngereja pengawa tu. Ninga tuai rumah Sengiang tak ngapu. Dia melumas tadi laban ke ka ne ninga iya. pengawa Muling ke tinggal terabai. Iya lalu nanya, Nama nya deh? Nama terabai akih Muling tinggal pia? Enggau tinggal. Akai. Iya ga mayuh amat meh utai penguji ba dek tu Muling Muling pia deh ku sida. Udah ga dek enda berunsut ngai pengaruh. Terabai ga dek tinggal ke dek. Nadai sekali utai kena dek nyaga diri baka nya Muling. Hah pia deh ku Lumas lelak amat tu ila nyaga iya nya. Pia deh ku sida nyipa sida bungin kenu ko. Isa ga tai terabai ga enda ninggal ke. Udah ga enda berunsut kai pengaruh ari ketegal penyilap diri. Sigi amat nadai nentu nasib meh muling tu. Nya ila kitai tu dempa apai iya ila. Pia deh ko sida iya nya ngumbai diri ka dempa apai iya laban kira sida muling sigi tinggal nya. Burung muling nya jai amat pengaruh enda berunsut. Terabai tinggal. Dini enda jai burung ke nya deh. Nyadi, bendar meh sida iya. Nya meh kitai ngereja pengawa begitu. Deka ingat ke magang utai ke patut digaga. Pia deh ku tuai kayau sida iya. Nya baka ngede nya igat. Bah nama utai ke patut ke terabai deh. Enda kami tu nemu ukai nya ulih gaga bekenya nya deh. Pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita. Ka meri iya kitai tu nama ke dikena kitai. Eh enda ngawa ga nya. Aku nemu ga ngenangi nangi kediri belindung ba tubuh kita ga enti maya bepantap enggau munsuh. Pia deh ko Muling. Ngambi ke bisi belindung beterabai ba kita. Tang enti munsuh silap udah iya laban aku laban nampang agi ngaku enda beterabai. Pia deh ko, nadai utai da jeling-jeling. Enti beterabai engka bejeling-jeling kita merening pengan diri. Pia deh ko Muling. Gamang. Pia deh ko ati sida iya. Pendiau ke baka deh nyegunu-gunu. Ngumbai diri empu baka buntat dut perut. Ngumbai diri enda bejeling-jeling maya ke petap enggau munsuh. Iya ulih baka nya. Kumbai deh baka kitai ke betundi derumah. Pia ku ati sida enda sida nyebut ba Muling. Nyadi taja pa sida enda nyebut ba Muling, Muling nemu utai ku sida iya deh. Sapa Muling? Ukai sida iya ukai Muling nya orang sengapa baka sida nya. Nya nama sida iya nyumpit dia. Muling kenu ko cherita maya sida ke nyumpit. Tak nadai utai ulih Muling ke nyumpit. Nyadi sida ke bukai desumpit. Bisi bulih jelu, bisi bulih burung ke besai macham utai ke ulih sida nyumpit. Manah endar bisi ke nya ke dempa sida. Nyadi ngemuling tu nyumpit. Peda iya tak burung kunchit. Kesuh ke enggau laja. Peda udah kunchit debai iya. Nanya orang bisi bulih magang kita. Bisi debai enggau siku peda manah ka burung ke besai agi baka sida. Puna mutai emperegam bisu mutai macham deh burung ke manah manah burung ke besai besai ulih orang. Nyadi pia mega jelu macham jelu bisi ulih orang nyumpit ya. Bisi meh ke bulih kijang pelanduk laban kelia amat nyamai nyumpit ti baka nya. Muling tu tak bantai ke iya peda tak kunchit kunchit kemali. Dek nemu kunchit kemali. Nya kunchit ke paling mit ah. Ya. Anti baka sida ngerasak besai agi, kunchit kemali nya mit amat nya. Ke bisi ka mirah-mirah bulu iya. Nya. Nya ke ulih iya mit amat. Apu muling tak enda ngipak ke tubuh, enda ngipak ke perut dek utai ulih dek. Kapa meh dek bangat tang nyadi ke burung ngemeh mit nya. Pia dek ko sida iya. Utai ke mesai nya ke empeleman enda chukup. Nama meda tang ayah ke laja da nyumpit dia. Pia deh ku sida. Enda. Pia deh ko Muling nyaut. Nyadi aku nemu bala kita udah mayuh bulih utai ke besai bisi meh nya dempa kitai. Laban tu ukai sumpit aku, nya aku nguji nyelinting burung ke mit tu. Enti utai ke besai sigi nyamai disumpit tupai apo bisi meh ku meda. Nyamai disumpit sida engkerabak besai nyamai diselinting. Enti burung ke mit tu kena sumpit kitai reti nya landik meh kitai nyumpit. Nya utai ka duji ka aku meda pengelurus sumpit apai aku tu laban aku baru ngena iya. Pia deh ke Muling. Amat ga pikir Muling nya. Pia deh ku sida iya. Taja pendiau gamal nya baka nya, pendiau ke nyerutu-rutu, perut ke nyegunu-gunu. Nemu ga nya berunding utai ke manah. Pia deh ku sida iya. Nya nama deh pia ka ketawa sida meda ulah Muling ke nyumbit kunjit pemali. Tunu dek nya Muling, kunjit nya. Pia deh ku sida iya. Amat Muling menunu nama deh. Empai entu angus enda bulu tadi laban nya ke mit. Peda baru tabak ka api tak baru angus angus pia tegam muling neh enggau bulu-bulu nya empai chabut muling nya. Tegam muling. Sida nya lelengap rangap-rangap meda pendiau muling tenegam kunchit kemali ukai nya besai deh. Tang baru tabak ka api tegam enggau bebulu antu mensia tu pia ku sida iya. Bangat pama nyawa mulia tukah ke makai utai pia deh ko nya. Meda nyumpit utai ke mit enti makai negal nya. Pia deh ku bai tegam makai meda kunchit tersuap enggau bebulu tunu baru tabak uru ngagai api kada bisi retung bulu. Lalu tegam iya. Nya nama deh malam nya sida tinduk dia kenu ko. Nyadi hari siti sida iya nurun baru bejalai endang baka ke ngelama tu. Kenu ko cherita nyadi maya sida ke bejalai laban ari endur nya tadi sida iya udah nemu muling tinggal terabai. Nyadi terubah nurun sida bemalam keterubah dia nya keterubah ida nemu muling tinggal terabai dia meh lumas nyipa bungin enggau saga sida serumah iya deh enda berani ngasuh muling nya dudi baka sida ke nurun ari rumah sida senging laban iya udah nadai terabai. Dia meh sida iya lalu ngasuh muling nya dulu ari sida tu nyadi endang tuai kayau sida tu tuai rumah. Sigi dulu belama. Kenu ku cherita, ha. Tak dulu belama tuai rumah. Iya nya orang ke sigi dekarap ke. Nyadi orang bukai ke dekarap ke dia ba sida ke ngayau tu kelimpah ari tuai kayau deh, tuai kelimpah ari tuai rumah. Endang sigi lumas, nyipa, bungin laban sida nya suba udah bulih pala. Nyadi orang ke rumah umping nya kerati enggau manja. Anya orang ke bulih pala suba nya. Maya munsuh ke lima iko. Anak sida nya suba deh. Sida Sua, sida Simu, sida Jarau, sida Anggan, sida Jelai suba. Lima iko nya. Aaa sida tu ke ngemai pala nya. Tang sida enda nemu sapa ke bedengah nya. Sida tu ngumpul pala aja nya. Nyadi bala tuai-tuai kayau dia arap ke sida lima nya. Nadai sida arap ke Muling. Ukai enda Muling munuh suba ingat kita. Maya muling ke ngayap nitih dudi. Haa. Nya iya. Nyadi kenu ko maya nya enggai ngasuh muling dudi. Laban takut tudah enda udah tinggal terabai. Nya. Aduh depuak ga tudah muling diberi sida tuai kayau endang sigi dulu. Nyadi nyu bejalai meh sida nyu kepuas kenu ko cherita. Enda sida iya nganti-nganti muling tu tegal ga muling tu bejalai taja perut iya tak rutuk-rutuk. Tak gunu-gunu. Enda iya nya lubah bejalai deh. Ulih nitih sida iya. Nadai ngasuh sida lumas sangkut ke entudi iya deh. Laban sida lumas nya meh dasuh entudi iya. Enggai ngasuh muling dudi. Kenu ko. Nya ulih ti ulih nitih ke pejalai tuai kayau deh, tuai rumah sida sengiang nya. Ulih titih ke. Nya. Nya nama deh iya meh chukup maya anu malam kenu ko cherita. Sida bemalam baru. Nyadi sekali tu sida bemalam lalu bagi tubuh nyumpit baru. Kenu ku cherita, Dek nibuh enggau nyumpit dek muling lagi te sengapa te sumpit dek. Ditu dek. Ngidup kitai api ditu. Ngambi datai lagi lalu nunu te ke sumpit nya bai bala dek dia. Bapa iko kita. Ngidup api nyaga api. Pia deh ko tuai kayau sida sengiang sida kibung kenu ku cherita nyadi tuai rumah jarau enda iya agi bebasa iya ke sida muling laban bebasa ke apai muling nya manah endar apai muling din nyadi enda sebarang jako dibantai ke tuai rumah banjang ngagai muling nyadi meda orang ngasuh iya enggau ngidup api dia tuai rumah banjang lalu bejako ka. Eh. Aku meh enggau dek ngidup api ditu. Igat. Pia dek ko tuai rumah panjang bisi bala ke bukai deh. Nyadi iya ke tuai, tuai rumah endang apai. Endang tuai rumah panjang nya enggau muling ngidup api dia. Orang bukai nya udah terebas nyumpit ngiga utai ke nempa sida iya. Nyadi muling tuai rumah panjang bisi enggau bala ke bukai dua ti iko ngidup api dia. Kenu ko cherita nya, nyadi maya nya sida iya begiga ke kayu iya ke ka kena ngidup api. Nyadi nama deh udah sida nurun ngiga kayu muling tu tadi laban ke bisi meda kayu kira punggu kayu meh nya iya ke labuh semak nya. Tinggal bala sida ke bukai nya ngiga kayu ke kena ngidup api kena orang nyukan dulu deh. Muling udah nugong ke kayu iya ke temu iya dia nama punggu-punggu kayu. Kenu ko Muling ngidup api tak enda lama udah api empai datai sida tuai rumah Banjang enggau bala ke bukai enggau ke dagih enggau ngidup api dia api udah nyadi laban Muling. Nyadi pia mega kayu ke tabak ke Muling kia tak besai-besai lumpung kayu punggu deh tabak ke Muling. Alit amat ati sida meda utai nya amat sikal ga deh ni gat. Pia deh ku sida iya. Nyau udah idup api sangka tebedau tadi. Eh. Laban ke betul amat kayu tu bisi semak tu nya meh nyamai ga aku lalu ngidup ke iya nganti kita ke datai ngambi kayu ke bukai. Pia deh ko Muling nyadi kenu ko sida iya berati ke kayu ke tugung ke Muling dia ukai tak ragai-ragai kayu ke mit. Api nya udah nyadi te te besai-besai lumpung kayu nya. Deh nemu punggu-punggu kayu te nadai tak Muling katung-katung ke iya nya. Nyadi utai nya nyadi magang. Nyau ukai semina nyadi api aja nyau rengut-rengut meh nya. Nya. Punggu ka enda nempa api nyadi ke tepuk kitai ka amat punggu. Nyadi baka nya api ke didup muling tabak ke ragai kayu iya lalu nyadi api. Ha baka nya ko nya. Nya enda lama udah nya sida ke nyumpit lalu datai lalu bintu ke utai dia. Nya tunu dia. Bisi nya ke nempa sida iya nganti ke nama tu kena sida ngintu diri lemai nya. Nyadi endang baka selama udah utai diintu sida iya pan ngintu diri lemai nya nganti hari ke malam dia hari siti endur ka nurun baru. Nyadi kenu ku cherita sida tu udah ngintu diri tinduk dia endang baka ke ngelama tu dani pagi siti sida iya nurun baru. Nyadi sekali tu utai ke nyadi nyelai dipeda sida iya ke begulai enggau Muling enda baka ke dulu ga ditu. Malam keterubah Muling nyumpit burung paling mit tang meh ulih sumpit iya kena ulih iya. Nyadi malam kedua tu bala tuai rumah panjai enggau ke ngidup api dia nemu pengawa Muling iya ngidup api bedau datai sida tuai rumah panjai bambi ke kayu ke kena nyukan api udah idup laban iya. Nadai bangat lama nya tadi tang api udah idup. Kayu pia mega ke ditugong ke dia besai-besai. Enda sida bukai nya nanya sapa ke nugong kayu ke besai. Sigi dikira orang sida tuai rumah banjang nya laban tuai rumah banjang tu tegal ga. Nadai sida nyangka muling. Nyadi tuai rumah banjang pun enda ga becherita pasal utai ke bekenya. Nyadi sida iya nganti hari ke hari siti endur ka mupuk baru ba kedua kali iya tu utai ke nyadi udah dua iti nyelai ba Muling tu. Nyadi cherita Muling ba tusun ke-8 leka ke aku ditu. Tusun ke-9 dinga kitai baru uhh maya ke datai ba rumah munsuh. Bekeni enda gaya Muling tu ba tusun ke-9 kitai nemu ila. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.